Welcome to Nagaland TV, sob manu la awaz. Ami aji yate ahina ase, Tobu Town te. Tobu Area Student Union para initiate kurina, aro under Konyak Union Branch Tobu, tahan para initiate kurina aji yate walkathon ekta observe kuri ase. To etu la main topic ase Frontier Nagaland statehood demand kura laga ase. To etu opor te, aji etu program la opor te, ami Tobu Area Student Union la General Secretary ke moi, Mister Sri Ngaobu Konyak, taike ekta question ena hudibole mon ase. Hello sir, apni khan etu aji laga program loa hisab te, apni la TASU laga bhabana, to Tobu area nimite apni la bhabana ki ase? Ki nimite apni etu din to observe kurina loi kena ahi ase? Etu tu hoile ANSF laga directive ase. Naga, Eastern Naga laga dukh etu dikhi kena ENPO tai khan para decide kurise, separate statehood demand kuribo koi kena. Moikhan Tobu manu bi Eastern Naga logote moikhan bi tai khan logote khara kuribo. ENPO khan para ki demand kuri ase moikhan support kuribo. And we stand with the rest of the Eastern Nagaland. Acha sir, aro ekta question hudibole mon ase. Jodi apni la ita la demand kura Eastern, ama khan Eastern Nagaland koina ekta statehood demand kuri ase. Jodi etu aji laga apni khan etu strike kuri kena apni khan etu organize kura laga jodi fulfillment hua nai, bole apni khan aro next step ki lobole ase? As per the directive from the ENPO, etia first agitation ase, etu aji laga tu. Aro second phase jabo, third phase jabo. Ena hoina jai kena fulfill hua nai koile tu, ini central government laga positive response thaka nai koile tu, election bi boycott kuribo koi kena ena program banai ase. Etu ENPO para tai khan para tactics bona nisna moikhan bi etu follow up kuri kena jabo koi kena jani di. Acha sir, sir Ngaobu, thank you so much. Apni koa hisab te ama la jodi ita la statehood demand kura laga fulfill kura nai koile tu, ita under Tobu subdivision, tai khan bi even election ke boycott kuribole ase. To enika la government ke tahan la side para etu tahan para submit kuri ase, tahan la bhabana, tahan la views aji tahan para tahan ke di ase. To aji yate ama logote ita ase, Tobu Town Student Union la President, Mister Shelen Jacob. Tai ke bi moi ekta question hudibole mon ase. To apni la, apni student laga ekta president hoi kena, aji Tobu Town te student khan kinika face kuri ase? Ama laga Frontier Nagaland te, ama etu district demand kura hobo hobi, state demand kura hobi, ama la issue te, apni la side te ki kobole mon ase aji la regarding? Sir, ekta kotha koi dibo. Thank you, NLTV. Moi President Tobu Town Student Union. Aji laga demand to hoile, moikhan ke sabse lagia cheez hoa para, rest of the Eastern Naga logote milai na moikhan ANSF laga direction te moikhan etu observe kuri ase. Mong si ko sak, chin si ko sak, ni ko ora no. Future, thong mai dang mong ba. Ba mong mai dang mong tau, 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 ira mong ya. Kun sen. Education lo ma ju ni no meaning kun sen. Da ji ko ma ma se che yang dang ji. Yong yang si bai, yang si sak ko bai. Yong ke ko lo mang ji, tam education, tam che yang dang nam. Yile lo, yile lo ko tam che yang dang ba. Chini aba tau no, ba ja yang yang lo ko mu. Yin mu yin mi. Response ma, chini ENPO state thang ma le. ENPO state thang ma le, mong district thang, education lo chini. Aba no sa ko, ko government ma nang ko. Bani, mong ni, ta, chini thep ko, i yong ko le, amo. Ko da pa ko, ya, na, na, ni ma yong ba ko. Ne di ko da ma ko. Next ma, chuli ni eri, education la ko. To hu ira ma, to hu ro na ko, mai ro le, public yo da, ta dai. Ta mai ko, ko ta na ko, ta di ni. Ni, aba so kan dai, ko ko ni da. Mongol Hindi, mongol Jerusalem ko ong de jeda speaker le chairperson share le. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.